Bajang tabir ba khoi pumna pu image tv na taramna okchawa loinana Rajesh Kumar na khurumjari ngasigi maroi ba pauda Chief Minister's Help for All scheme lauthopaga loinana toll free helpline number elder line Chief Minister Pirena hudokre Bandhan Vikas Kendra Mela 2021 ngasi hudokre loinana record oina ngasi COVID vaccine crore ani hena kapki Mapungwe pau lobirasi Chief Minister and Biredangasi Manipur Miyam Gidamak Chief Minister's Help for All scheme lauthopaga loinana senior citizens singi toll free helpline number elder line to hodokre thorongi manungsan na Prime Minister Narendra Modi gi chahi umdramathoi shuba mapok kumon ga mari leinana mass cleanliness drive amasu Chief Minister na luchingduna pangthoki amadi kanamata lejadraba angang sing sanitation worker Jennings ki patient amadi attendance singda khudol amadi aho atum sing yanthoki ayuk angan bada Chief Minister na khwairamban samu makong da chatuna Imphal Municipal Corporation Imphal West amadi Imphal East District Police Narcotics and Affairs of Border NAB Manipur amadi Manipur Fire Service na kusamnaraga sinba cleanliness drive da saruk yaki hairiba cleanliness drive asi Manipur Secretariat Government Department sing amadi District Office sing da su pangthoki ngasigi thoramda Chief Minister na phongdokhibada Help for All scheme asi Prime Minister Narendra Modi gi vision ni vision asi yenglaga state government Chief Minister gi haksel gi tengbang CMIST scheme haudoki hairiba scheme asi gi makada meoi lakh mariga dasming amamapan sahi gi August 18 phawda ming chalakre haiki ngasi Chief Minister na haudokhiba elder line gi matangda mahakna high helpline asi ahal oirba singbu kanagumbana otpi naibiraba matamda ahal singna mateng hanglakpamni toll free oiba helpline asigi number na 14567 ni helpline asida ahal singna old age pension healthcare maintenance act legal assistance mental health issues mayum makai leijadaba asina singba kayagi matangda khangningba leirabadi hanglakpa yagani masi state social welfare department NISD amadi Ministry of Social Justice and Empowerment Government of India na pullaga chalaigani helpline asi nungtigi pung nipal dagi namidang pung nipal phawba mathau tawgani hainasu Chief Minister na phongdokhi thoramgi tungda Chief Minister na Children Home Julalen da satuna apamdu da leiriba angang singda khudol amadi athum ahau sing yanthoki tungda Chief Minister na Jennings tasu amuk chatuna athum ahau yanthokpa khudol pibagi thabak makha chathaki ahan singbu mayum da gitan thokpiba ahan singbu mayum da ningthirmai ni yengjanbidaba ahan laman singbu laibam sabam ningthirmai na khangandabagi case mayam ama Equally, Hydrosin CSC any problem Malakamanda, social welfare Makada, Ministry of Social Justice and Empowerment, Aduga Social Welfare Department, NISD, Sipulaga, Hydroco toll line number Frida number elder line in Namahankuk Sabani, Masiki number same Amda. Social media ki amadi media ki silindaw sinil pitang day aizage 14567 asida any where da laiba alaman su na awana taba laibam sabam numaitaba sama thakpa thinumai Chief Minister and Birena lamdam sigi pothok Sirarakong Sili amadi Tamenglong gi komla asi geographical index GI tag phangle haina lokthokre
announcement asi ngasi State Forest Department sinduna GM Hall Imphal pangthokkiba Vandhan Vikas Kendra BDVK Mela 2021 haudopogi thoramda phongdokkibani thoram sigi bangoinana Chief Minister na Sanjen Thongda leiba Forest Department Head Office da BDVK Outlet and Extension Center su sangaki hairiba center asida state asida leiriba tongan ba bandhan kendra singna puthok sing utpaga loina yongani ngasigi GM Hall da pangthokkiba thoramduda Forest and Environment and Climate Change Minister Awangbo Niumai amadi Tribal Affairs and Health Minister Bungjagin Walte su dais ki members sing oina saruk yaki Vandhan Vikas Kendra kaya ama lebak asida hangdokre masi Tribal Cooperative Marketing Development Federation of India TRIFED na Vandhan Yojana gi makada hangdokpani thoramduda wangaladuna Chief Minister N Biren hai yamna tenba matamgi manungda Manipuri asi scheme asigi model state ama oiba ngamle handak August 10 pangthokkiba TRIFED Ministry of Tribal Affairs ki Kuntramarak Suba Foundation de Thoramda Ahanba Vandhan Annual Awards 2020-21 gi manungsanna National Award manga state asida pirakki hairba award sing adudi the most proactive state, best digital friendly state, best sales generated second place, most number of Vandhan Vikas Kendra established second place amadi best training dasu anisuwa tarakhi hojik phawbada self help group lising of chahum kungi nupi lising na pumathoi chamapanipal da scheme sida kanaba pikre hanasu Chief Minister na phongdokhi ngasigi mela asida tongan ba district singdagi stall taramari rom hangduna Vandhan gi pothok sing candy juice and squash marumarang achar soyumna singba kayasu utkhi India ki Prime Minister Narendra Modi ki humrarak mathoirak suba mapok kuman thorom ngasi BJP Herok Mandal na silaga Herok Assembly Constituency ki MLA Dr. Thokchom Rajasyam ki Herok leiba yumda pangthokpaga loinana Herok Mandal Pension Scheme kauba anoba scheme ama ngasi dagi BJP Herok Mandal na hudokre ngasi hudokliba pension scheme asina Herok SC ki manungda leiba lenga ki makhal amatagi pension Phangdriba ahal oiraba sing mapuroiba kaina khrabi sing amadi haksangi phibam tongalaba singda tha khudingi lupa chani gi pension pigani ahanba haudokpa asida punna miyoi lising ama chaunga pension pinanaba pandam thamli haiki BJP Hairok Mandal na sillaga Prime Minister Narendra Modi gi mapok kumonga mari leinana pangthokpa Seva or Samarpan gi saruk ama oina ngasi gi pension scheme haudopa aduda pension phangkhiba beneficiary punamakta MLA Dr. Thokchom Rajasyam gi maikedagi cheng kg tara su yenthokhi gasilamda masida Hindu lining satpasingna Bishwakrama Puja amadi Maitai lining satpasingna kuthaiba pisatawbu lining laison pangthoknari thorom ga mari leinana MLA M Rameshwarna Kakching Lamdam asida leiriba ahalamal singda sal sing khudol tamduna thauni jakri afaba lambi thong school leiribasu afaba lambi aduda chatkadoriba amadi school adu tamgadoriba sing adu afaba miyoi sing oidrabadi karisu kanaba leite chawkhatpa khunai ama lamdam ama oihanbada Human Development Labor Mathautai Haina Kakching Assembly Constituency ki MLA Mayang Lambam Rameshwarna phongdokre ngarang lakadariba taranithoi suba Manipur Legislative Assembly election ga mari leinana Kakching Assembly Constituency da hojik BJP ki MLA ama oiriba Mayang Lambam Rameshwar gi election campaign amadi Wako National Kickboxing Championship da silver medal phanglakhraba palel gi Bhupen Mutum Allies Jackpu Taram Opagi Thoramda Athu Mitung Oina Saruk Yaduna MLA Mayang Lambam Rameshwarna phongdokhibani Palel BJP Youth Wing na sinduna Palel Mayai Lekai da pangthokhiba achamba thoram aduda MLA na nahasingbu pukning thaugal aduna makhata na hai aikoina tung koina matam sangna chatminnagadoriba Palel amasung Kakching SC gi nahasinggi manglan asi karino haiba asi
खंथबा यामना मरु ओय ngasi palelda afaba lambi afaba school leiba yai adubu afaba lambi afaba school asida afaba miyoi bana chatraba amadi afaba miyoi bana tamdraba karisu kanaba leite saukhatpa khunai ama haibasi human resource development gi thak wangna leiba khunai adubani lamdam amada infrastructure kaya leiragasu leiriba miyam adugi human resource ki quality adu phatrabadi ekhoi chaukhatpa samaj ama haibadu oiroi maram asina khwaidagi maru oiba asi human resource qualitative manpower amadi afaba citizen semba haibsina democracy gi ahanba khongthangni haiki thoram aduda MLA Rameshwarna silver medalist Bhupen Mutumda lengyan pi amadi sel gi mana piduna pokning thogat ki loyana palel gi sanaroi singda bol amadi net piduna naha singbu pokning thogat ki lakadariba taranithoi suba Manipur Legislative Assembly Mikalda Janata Dal United na yamdrabada candidate kundagi tadana thadoktuna party sina lengak sembada achoba thodang ama logani haina party asi Manipur gi in-charge oiriba Tanatana Lok Sabha gi MP Ramprit Mandalna phongdokhre wafam asi Imphal East District Porompat Thawan Thaba Leikai da leiba Khatrikau constituency JDU gi intending candidate Wahengbam Rojit Elias Bullet ki yumda pangthokpa JDU Khatrikau Mandal gi office hangdokpagi thoramda haikibani thoram aduda MP Ramprit Mandalna makhatana haikibada party asina lakadaba election asida sit humpu makta candidate suna thadokpadi ngamgani adubu JDUD party ataigumna karoidaba mida ticket piduna laibak yengba adu tawroi loina Manipur gi miyamnasu ngasi JDU na lengak pairiba Bihar da hiram kayada onba purakliba asigumna Manipur da su achouba onba ma puraknanaba party asina thadokliba candidate singda vote pibiu haiki ngasi thoram aduda Kakching constituency dagi JDU gi intending candidate oiba Naurem Navachandra amadi Khatrigau constituency gi tongan ba mafam dagi lakba phurup kaya gi miyoi singna saruk yaki Manipur gi BJP na lusingba lengak asigi go to hill haiba asi ngaihaktangi electronic media gi mamangda helicopter tonglaga pairaga drama tawduna halak padura haina sugnu kendra gi MLA Keranjitna hangkhre wafam asi ngarang sugnu kendra gi khorsan tabi da pangthokpa MLA Keranjit pu saugatuna MLA da changlakpa khorsan tabi gi imung Nepal bu taramna opagi thoramda MLA Keranjitna phongdokhibani thoram aduda Ranjitna makhatana haikibada lengak asina go to hills haiduna paikhatliba thoram asi pangthoknaba chinggi district singda chatliba aduda mafam adugi lambi thonggi phibam adu udabra mafam adugi miyamgi wakalda kari forumgani ngahaki media gi mamangda helicopter tongduna chatlaga drama toramlaga halakpadura oiroidabada mayam ama chinda laudu badunate thabak oina utpaduni aikhoina pamlibasi haiki thoram aduda Sugnu Block Congress Committee ki President KH Nimai Chandra Wangu Gram Panchayat ki Pradhan Loitongbom Sarat Maitei amadi Laikai ki ahal oirba singna maru oiba mitung sing oina saruk yaki Manipur ki film gi taibangda achouba pida ama kalambi laikhidrabi saknai film actress Laimayum Ongwi Simagi tarak suba death anniversary thoram asi Nagampal leiba Sema Film Arts ki auditorium da pangthokri COVID-19 ge awa mayok naba matam oibana laingak ki SOP ngang na pangthokki thoram aduda Laimayum Surjakant senior actor Y Kumarjit MSFDC ki secretary Sanju film actor Gokul Kaiku amasung Ai Sachina Singba saruk yaduna laikhidrabi Simagi photo da hai laikatuna ikai khumnaba utpana mapung oiba thoram oikhi Manipur da hauki pung kunmari da mioi chaniga nipan nauna COVID positive oiba thengna khri mioi mangana laikidrei pungpham sida mioi lising aniga satret
13 टेस्ट तौखी ngasi covid positive oibagi chang chada 8.8 yauki state asida covid positive oiba apun mami gi masing lakh ama lising 19,930 yauri laikhidabana lising ama 913 sukri active case ta miyoi lising ani chani umrani thoi lairi ngasi miyoi chamaga niphuma naba phaduna mayum da hankibadagi apunba recover taukiba migi masing lakh ama lising 13 supna kulumdoi sukri state asigi apunba recovery rate chada 43.3 leiri Kaching district ta hokhi pung kun mari da miyoi kontra taruk test tawuda miyoi ani positive oiba thengnakhri makhoi lainga ke testing center da kun manga jiban hospital da mapan amadi ima hospital da ani test tawkibani test tawwa aduda miyoi amamam lainga ke test tawkam amadi jiban hospital da positive oikibani disable oiba sing da H amadi appliances sing yanthokpagi tharam manga state Platform for Disabled People's Organization SPDPO Manipur Sinner Pangtokre Thorumgi Manungsanna Saruk Yakibasing Union Minister Social Justice and Empowerment Paralima Bhumik SPDPO gi Maikaidagi Memorandum Pishin Kre Maduda Pallibadi Matam Kayag Mamangdagi Organization Asina Disabled Singi Aipana Hotnabaga Loinana Award Palaitana Kolau Kaya Amadi Memorandum Kaya Langak the Pidno Lakli Adubu Langakna Hijab Sing Adu Tabak to on Tok Pidre Atopa State Kaya Dadi Disabled Singi Oiba Tongan Department Laibana Tabak Torum Kaya Kumang Choksin the Pangtokli Manipur dasu Disabled Sing Asigi Kanbiduna Disabled Singi Tongan Ba Directorate Office Ama Thambagaloina state policy sembirabadi awat pakaya asi maikat pangamgani maramadu ngasi pa pisiliba memorandum asi thabak to onthok piraknaba SPDPO Manipur gi maikaidagi phongdurokli Krishi Vigyan Kendra Thobal Sinduna Posan Maha Abhigyan gi saruk ama oina tree plantation program loinana United Nations na Lauthokraba International Years of Millet 2023 observation gi thoram ngasi KBK Thawal gi complex the pangthokre thoram aduda khambok GP gi jila parishad member KS Rajmohan AC2DC Thawal Dr. P Lenil Amadi Department of Agriculture Manipur gi additional director Todinang Panmaina Athui Mitung Sing Poina Saruk Yaki ba SAG member Humbrama Thoida Ningtamgi Marumuranga Loinana Upambi Kaya Amadi Pikliba Angang Nipuni Thoida Milit Chujak Tagi Semba Asapo Sing Yantoktuna Pijaki Loinana Saruk Yaki Basing na KBK complex the Upambi Kayasu Taki Amadi technical session oina role of plantation on sustainable agriculture to rural development Amadi importance of millet ki matangda KBK Thawagi SMS agronomy and tomba Amadi SMS home science RK Lemisnana Akana Wangang Lishing oina Suzaki Kanabakaya Amadi Nupi Angang Sing Namasi Oibu Sinjak Sabagi Tangai Padabakaya Matangda Wangangki Mayang Impal Kedragi Manung Sanna Leiriba Mayang Impal Dagi Bisnupur Taba Lambi Kuman Yangbi Gi Pibam Asukimatik Patre Lambi Si Miyam Gi Kalaga BJP Lengang na Atubada Sembi Nanaba Hanagi Works Minister Gi Thau Puramba Dr. K.S. Ratan Kumar na Apil Tawakli Ngasi Hanagi Minister Oiramba Dr. K.S. Ratan Kumar na Haktheng Nana Satuna Lambi Si Pibam Jengsiladuna Hai Mayang Impal Dagi Bisnupur Taba Lambi Kuman Yangbi Road Asi Miyam Gi Lifeline Ama Oibata Natana Mapam Asida Tongan ba Kaithel Masa Kaya Leibagi Mathakta Farm Tauriba Low Ubasing Gi Thabak Sathok Sasinda Kudong Sadaba Kaya Thengnare Makatana Hai Congress Lengaki Matamda 2012 Tagi 16 Phawbada Tongan Scheme Singdagi Senthang Lauthaduna Semgat Lambani Adubu BJP Lengak Lakpadagi Kendra Si MLA Su Miyamgi Lifeline Oiba Tongan ba Mfamda Taba Thobal Kaksing Sugnu More Susanpur Tamenglong Jiri Taba Yaba Lambisi Sembidana Mirai Biduna Leire Athubada Lengaki Go to Village Mission Mai Pak Hanba Oina Lambisi Sembinanaba Apil Torli Aikoi Maselgi Marakta Su Nombagi Hainabi Ama Sagat Laga Apaba Kunai Ama
oinanabagi pandamda kumbi Idle Youth Development Organization KIYDO kumbina lamyan ba hizam irabot ningsing thorom amasung KIYDO kumbigi foundation de ga mari leinana thasi anidagi hoduna tangkak naina leptana satharakpa lamtu sengbagi thorom ama ngasi Health and Wellness Center kumbi awangda pangthokre Jiribam district ki Ucharthol leiba 50 bedded hospital the sep maternal and newborn care haiba timgi makhada tha asigi tramathoi dagi district hospital Jiribam amadi district health society Jiribam na sinduna numit tari ni supna pangthoklakpa rogi suraksha sapat ki world patient safety day gi thorom ngasi loisan kre loisan bagi thorom aduda district hospital gi district nodal officer N Saroja Devi Indian Red Cross Society ki General Secretary Huirem Rajan Kumar Singh Amadi DSO Dr. Nonikana President Member Singh Oina Saruk Yaki International Handicap Welfare Mission Moidang Pokna Sinduna Disabled Singda Pension gi senpham sing yanthokre ngasi pangthokkiba thorom aduda ex MLA Kesar amadi Padam Sri L Nabakishorna athoiba mitunglen amadi thorom mapu oina saruk yaki ngasi gi thorom aduda ex MLA Kesar na phungdokkibada hauji piriba pension gi senpham asi lakadriba chahi 2022 dagidi aihak na pijarage differently able persons singna pukning sontaba tawbigano haiki 2009 dagi disabled chaniga anida piduna lakhiba pension adu covid na maram oirga matam khara lepruba tungda ngasi amuk yenthokpani hairi ngasi khambok kendra gi manung chana leiriba 35/23 lamding serapur amadi 35/41 lamding khumantem laikai gi BJP gi thau pubiramba myoy singh MLA Surja Kumar Okram Khambo Esina Taubirakpa Miyamgi Yaifanaba Hotnariba Asida Thazaduna BJP Thadoklaga MLA Surja Kumar Bu Sagot Kri Ngasigi Thorum Aduda Hanagi BJP gi Thomi Laisam Binoy Organization Secretary Boot Level Committee na Haikibada Tungkoina Asanba Midyang Ama Yeng Laba Matungda Jat Bijat Kaidaba Aigi Migi Naidaba Party Ama Hairagadi Malemda Congress Kakta Oiramle Manipur Hairbulamdam Asidi Zati Kayana Kundaba Lamdam Ama Oibanina Ekoi Masen Wakal Manana Zatminaba Amadi Manaba Kunai Ama Purakpa Pambadagi Ngasi MLA Khambo SC Surja Kumar Okramgi Midyang Makada Kendra Asigi Thabak thoram kaya mai pakna tawwa ngamlakba asidagi ishana yana kanagi su thoinsin yaudana jangjarakpani phungdokhi India ki Prime Minister gi birth anniversary gamari leinana ngasi Manipur Pradesh Youth Congress Committee na National Unemployment Day lauthokli haina khongjang changchin kre ngasi BT Road ta pangthokpa khongjang changchin khibaduda MPYCC President and Mahanandana Hai 2014 ki election ki matamda Prime Minister na manifesto da haikiba naharol crore ani henna thabak pigani haikiba adu sahi taret hello fau uba laite amadi Manipur da su 2017 ki election matamda BJP ki manifesto da imung khudigi thabak hapkani haikiba adu thabak oina pangthorok tabana maram oiraga tungi surolbu Kananab Gidamak Hariba Numit Asibu National Unemployment Day Haina Lauthopani Haina Phongdoki Ngasi Prime Minister Narendra Modi gi mapok numita laibak asida minute amada COVID vaccine dising na puni thoi kap ki haina senior health officer amana haiki numit jung matungda vaccination gi masing crore ama hen kre haina Union Health Minister Masuk Nanda Biana Phongdoki Health Ministry na Thadrok Pachirolda Namidang Waramda di crore ani Makai Yokre Minister na Makata na Phongdoki bada vaccination ni anauba record ama ngasi semle masi Prime Minister Narendra Modi da piba khudol amani Prime Minister gi umrama thoirak subampok numit ki palan taunabagi khudam oina BJP na chayol ahum chupna vaccination campaign satharkibani numit jungba matamda Gujarat da vaccination lak mga yauki numit jungba matungda na Bihar da lak 3.ahum yauki Madhya Pradesh da su lak mga hena vaccine kap ki hari Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership
CPTPP da China na yauna ba tawrakliba adugi matang Japan na haikibda khanthabagi wapam leiri free trade agreement asida yauge haibagi application adu China gi commerce minister Wang Wentao na New Zealand gi trade minister Damen O Corner da pisin ki CPTPP da laibak taramathoy na khujek piri makhoi adugi manungda Australia, Canada, Chile, Japan amasung New Zealand yauri CPTPP asi hanadi Trans-Pacific Partnership TPPP haina korambani sahi asigi oina Japan na CPTPP gi chair oiri TPP da Barack Obama US President oringaida yoramki adubu Donald Trump ki matamda 2017 da masidagi toki China na Pacific ta tawriba influence thengnanaba United States amadi Britain na Australia da nuclear powered submarine sing pigani haikre trade pact asida Britain amasung Thailand su yawning bagi wapam phongdok pa laikhrabani aroibada moroy paw amuhanna Chief Minister's Help for All Scheme lausokpaga loinana toll free helpline number elder line Chief Minister Pirena hudokre Bandhan Vikas Kendra Mela 2021 ngasi hudokre loinana record oina ngasi COVID vaccine crore ani henna kapki ngasi gidamak-tadi paudam pijamata solution jare mayang tabiru khai punapu amuka hanna krumjari